18 years in the cell, because in 1983, Comrade Nelson Mandela, Ahmed Kathrada, Walter Sisulu, they were then taken to Paulsmoor prison in Cape Town. Jena ke yang go fatshe jalo ka kutsi kana kwane ya pele ha ne re tsamaya ka terene tsena tsa mashaka are moheanyane wana le ho nka kae moheanyane ngwana a se bopeo se mofuta le boa moshanyana ke le wetse ke re ke hauwe ka mohlolo naheng ke hauwe ke batho kwa bona fika ya ka ntekane mogala Sefako ke mpa fela ke hloka ho bua sekgowa puo ya khubedu nka ke le wetsa hore ke tsetse mogala Sefako e kare ke le kantse jwalo ka di-tape na mane ya tsapa jwalo ke tla phetela ditjhabeng ba go entse jwang ka tlokweng ha e ka o tla etsa ditaba tse batho ba bang ba sa di etsang hodima lefatshe ke wetsitse bashanyana bana ha ke ne ke le tlase molong o tshogwe bo mantela go beneleni ke nyoloa tlase mawatleng kwana ba ile ba dithiba tsatsi le leng la bobedi ha ke tla palama sekepe ngwane motona leboang le leng ne le hlahlamang ke ne ke theoha Table Mountain ka hodimo ho thaba bashanyana ke manga ile a nyoloa ka kgwele ke ne ke nyoloa ka kgwele wa ka tlokweng ke ne ke na le mang ke ne ke na le ntate moloi namane e tshasa ya ka tlokweng motho wa mefuta monna ena ga tolang ratang lona wa ka tlokweng o ile a mbitsa ka nthwena ya thekeng ha ntse ke re fono ha ke e rate ngwane motona ba bang batho ba ntlela ka meneko fela ntate moloi o ile a njwetsa re namane e tshasa ha ko theohe o tlama wa teng mone a ke fihla teng wa ka tlokweng ke la ka bona ntho tsa mefuta ka e pota Cape Town ke e pota ngwane motona ke tsamaya le yena ngwane motona ke sa kganne ke dutse jwalo ka bahlomphei ke ne ke dutse tsohollela le letshehadi leboang ke tshwere motjhini wa ka wa o nka dibaka ke mang a sa tsebeng ke tla bona ke lefatshe lena ke tla ke le wetse ntho ke a ipikwana ya tshabeha ntho ke a ipikwana ya tshabeha ke na ke le kaipi ngwane motona tsatsing la ho qetela leboang ha ke tla wa bana Cape Town hotel na mane e tshata ya ka tlokweng ha ke tsebe dibethe tsa teng di tshwarwa ka diboutu na mane e tshata di ne di ntshetsehile ha ke tsebe ka 12 ya bosiu di a tjhentjha ke fumane di shift 2 di shebisitswe botjhabela ka botsa ntate moloi kare ebe hona jwale ke tlile diheleng kapa ke tlile lehodimong le lenyane yare ke ne ko patetse ditaba leboang ka utlwa ke sa tsebe hotele ena hoseng ha ke tsoha ya ka le yona e shiftuwe ke bone tsela ena e se potaka lefting ka utlwa ke ipotsa dipotso a moshanyana o tla hlanya ka re nkiseng ngakeng jwale moshanyana tue ba re re ya o qetela leboang o tlameha o lo tshwara dintja tsa metsi tse dulang metsing ka re we batho jwale le ampola le tsebeng nna ke hodisa dikgutsana tsa mo kena sekepeng se tsamayang ka fatsho metsi o tlo bontsha gore na lewatle le hauwe jwang kila ka gana fela ka theoha ka parasuti ya meleko le tla e bona ke ntse ke tshwangwane motona ha ke theoha dilomong ka utlwa mangwele a ka keneketla ngwane motona leboang ka ipotsa gore na ebe nna le ntate ba ntse ba ntshikile ka etsa pontsho ya sefapano ka pele le ka morao tsole